Barundi barundikazi, uyu munsi nagira ndabategurire ikiganiro gikurikira cya kabiri kugira ngo tuduge neza buhoro buhoro dutegeranye twese ibyabaye i Burundi mu 1972 kugira ngo ntangure mu ntangamarara gusigura ibyo tuzi byabaye mu bitabo, ngomba mbanze ndabasomere aka extrait gatoyi kavuye mu gitabo cy'umukongomani sur la rébellion au Kivu par Jean-Pierre Sinok. Il dit ceci: campagne de subversion du CNL. En 1963, la Chine populaire et l'URSS croyèrent le moment propice pour lancer une révolte populaire au Congo, car le pays était miné par 3 années d'anarchie et les masses congolaises étaient déçues par les politiciens de Léopoldville. Pierre Mulele, revenu clandestinement au Kwilu en juillet 1963, après avoir été endoctriné à Pékin, souleva les tribus Bambunda et Bapende de sa région natale et créa des camps d'entraînement à la guérilla. Un conseil national de libération, entre guillemets, CNR, fut fondé à Brazzaville en septembre 1963 par des leaders pro-lumumbistes et son président Egide Davidson Bouchele s'appuya sur Pierre Mulele, nommé secrétaire général chargé des forces révolutionnaires, pour mettre en route la révolte. En janvier 1964, cet ancien ministre de l'Éducation et des Arts du gouvernement congolais de Patrice Lumumba lança l'ordre d'insurrection générale au Kwilu. Pendant ce temps, le Conseil national de libération s'était scindé en 2 ailes rivales et Christophe Guibeigne, qui présidait une décision du CNL, confiait à 2 de ses adjoints la mission d'organiser une campagne de subversion dans l'est du Congo, région dont ils étaient originaires. Le 15 janvier 1964, Gaston Soumilialo, je vais souligner bien son mot, Gaston Soumilialo, alias Soumaïli, et Laurent Désiré Kabila, alias Kabila, respectivement secrétaire général des forces armées révolutionnaires et secrétaire général aux affaires sociales, jeunesse et sport du CNR, Jibenye, rejoignirent la capitale du Burundi, qui abritait à l'époque une série importante d'ITU, le service secret chinois. Écoutez-vous bien. Gaston Soumilialo, mandaté par Christophe Jibenye comme chef de la section de l'Est du CNL, fréquenta le milieu lumumbiste de Bujumbura, parmi lesquels il se constitua un groupe de collaborateurs burundais du groupe Casablanca. Vous comprenez bien, le groupe Casablanca, c'est un groupe de l'Iprona Power. Après un rapport de la sûreté congolaise de l'époque, il y louait une chambre à l'hôtel Pakidas de Bujumbura et se rendait régulièrement à l'ambassade de Chine populaire pour recevoir des fonds et des conseils. Ces émissaires effectuèrent de fréquents déplacements au Maniema
pour organiser le soulèvement contre le gouvernement central. Il pouvait compter sur de nombreuses tribus restées fidèles à la mémoire de Patrice Lumumba, notamment les Ankusu de Samba, ville natale de Gaston Soumyalo, ceux installés le long du fleuve Lualaba et les Tetela du Sankuru. Parmi les collaborateurs de Gaston Soumyalo à Bujumbura figurait Nicolas Olenga, membre de l'ethnie Tetela, qui fut nommé colonel parce qu'il avait acquis une certaine influence dans le mouvement. Mes chers amis, vous comprenez bien que Gaston Soumyalo était aidé par l'Iprona Power Group Casablanca, où figuraient Michombero, Zeno Nicayenzi, Nyamoya et Simbananiye Artemo. Ibyo rero bidufasha gutegera iki? Bidufasha gutegera yuko abo ba Mureniste bari bacumbitse i Bujumbura. Muri icyo gitabo bavuga ingene bateye, bagafata za Bubwira, bagafata za Bukavu, bagafata gushikana hariya Imfizi, ku buryo bamaze gutsindwa benshi baciye bahungira mu ntara y'Imbo y'u Burundi babayo. Abo rero Groupe Power Casablanca bari babazi neza cyane. Reka rero tuduge ku ijambo rero. Murazi ko nabemereye ko tuzoyaga mu bice bitatu ivyerekeye ihonyabwoko ryo mu 1972. Iki gice cya kabiri rero dusanga mu byahise by'u Burundi bitegura ihonyabwoko yo muri icyo 1972. Mu ncamake rero ibyo mvuze gusa mu Gifaransa ngerageze kubivuga, turabe ko twobitegera mu Kirundi bikadufasha kuduga ku kivi. Murazi rero mu nteguro y'abagizi ba nabi mu rwimo rwabaye harimwo uruyeri rwinshi. Mu byanditswe mwumvise yuko hariho abatera muri Kongo ariko bafise icyicaro i Burundi kandi bafashwa n'abantu bakomakomeye dusanga no mu itegurwa ry'ihonyabwoko ry'igihumbi 1972. Urumva bakoresha amayeri menshi gutegura isanganya ry'urwimo mu ruyeri. Muribuka nk'akarorero nabivuze sino bisubiramwo plan Muhirwa Zeno yo mu 1962 byabereye mu Kamenge. Aho ubwa kabiri bikurikira gupanga abazofasha mu mugambi ugayitse. Akarorero nagatanze ingene bahaye indaro i Bujumbura impunzi zitwaje ibigwanisho zahunze mu 1959 bavuye i Rwanda bakaba i Burundi. Aho icya gatatu mwabyumvise mu gucumbikira i Bujumbura Gaston Soumyalo alias Sumayili yari mandatere wa Petero Morere, yize mu Bushinwa agashinga umuhari witwa Senere Conseil National de Libération. Aha duhava duca twibaza tuti mbega yemwe bwa wundi agatogwasa iryo jambo yarikuye ko mbona nawe yafise umugambwe witwa Senere Conseil National de Libération. Abantu bawuhukiyemo bakawukunda benshi, dusanga ingene abari bafite ibyo byumviro bya Sumayile. Urumva turaje kubiraba byose turabe. Urumva rero bondacasigura rero ibyo byabamurere ingene iyo Conseil National de Libération yatanguriye muri Brazzaville mu kwezi kw'icenda mu 1963 n'indongozi zishigikiwe na Lumumba na perezida wayo Egide Davidson, mwabyumvise mu Gifaransa, donc ariwe Bochele, bisunga Petero Murere. Aho ngomba gushika rero nuko
abo bantu bari bafise ibiro bakoreramwo i Bujumbura, kandi bakaba bafise inshuti mu barongozi b'i Burundi bo mu mugambwe iprona, cane cane abari muri pawa imwe bita Casablanca. Mumva rero tubisanga ivyo bintu ingene intambara yabaye muri Kongo ku nkengera y'ikiyaga ca Tanganyika muri ivyo bihe b'1963 muri ico gitabo ca Jean Pierre Sonki ivuga la rébellion au Kivu. Urumva rero ingene baje bagwana ikivu bari Bujumbura, ico gitabo kirabivuga neza. Hanyuma mukaba muzi ko uwagaba sekretariya y'ingabo i Burundi mu 1963 nk'uko nabivuze na 1964 yari Mikayeli Micombero. Muca mwibaza rero bari bacuditse ku mugambi nyabaki. Aho rero buke tuduge ico mwomenya mukahise ngo tumenye abagwana mu Rumonge mu 1972 nguko tugenda twabisomye ndiko ndabisigura mu Kirundi. Gaston Sumiyaro itariki 23 z'ukwa gatanu 1964 yasanganiwe bafashe Uvira n'umukuru w'ingabo Rudoviko Bidorira, aho abafurero bari bigaruriye kuva i Bukavu gushika Uvira, Poro do Karundu kuri Tanganyika, uvuye ikamanyura. Tukaba tuzi ko batsinzwe na Mobutu hanyuma bagahunga. Benshi rero bahungiye swati Bujumbura, abandi mu biyaya vy'Imbo, cyane cyane mu bya Rumonge na Nyanza Lake. Aho tubandanye ibyo tubisanga mu bitabo, donc axe de pénétration de Robert. Micombero rero yabacumbikiye i Bujumbura kugira ngo azobikore ko mu ntara y'Imbo mu 1972 yongera yiyegereza mu Butu ngo azoze kumufasha kubagwanya amaze gushika ku mugambi wiwe. Ivyo tuzobivuga buke buke mu kuraba twisunze ibitabo. Uwafashije nawe ufashije ubundi aramufasha. Turaja kuraba mu byo tuca kuvuga ubucuti Micombero na Mobutu bari bafise. Ubwo bucuti ndaja kubushika ko nabwo nyene, reka tukuke ku kiyago tuyage. Ubwa mbere mu ntumbero itegura ihonyabwoko navuze mu gice ca mbere giheruka c'iki kiganiro, ico ntavuze ku kibazo abandi bambaje bati ubucuti bwa Mobutu na Micombero byavuye hehe ko umenga Micombero yari umuvandimwe wa Gaston Sumiyaro yagwanya Mobutu ko yari pro-Lumumba. None ubwo bucuti bwavuye hehe? Inyishure rero ngomba kubaha nuko Mobutu mu 1965 yashaka kumenyekana muri Afrika yo hagati yose. Murazi ko rewe yicishije Patrice Lumumba yazanye ukwikukira i Kongo. I Burundi naho abo muri Iprona Power baturutse mu mugambwe PDC bagiye muri iyo groupe ya Casablanca, harimo abicishije
incungu y'ukwikukira Rudoviko Rwagasore, kandi ako gatsiko karimwo ba Micombero. Rero bari basangiye isiri yo kugandagura abo babiri bazanye kwikukira. Mobutu rero yafashije ikurwa ku bwami bwa Ntare wa gatanu i Burundi, aramutumira muri Kongo mu 1966. Micombero aboneraho gukombora burundu intwaro ya cami, aca acika umugenzi Pampe wa Mobutu azomufasha gukuraho ba Murere, ariko ategura bazotera mu Rumonge, abonereho kuvyagiriza ubwoko bw'abahutu. Turabivuga byose buke buke muje kuntegera, ntibyoroshe. Integuro yacu, Micombero yatanguye gufata umugambwe Iprona akawugira gwiwe, atangura gushiraho mu nzego zo hejuru bamwe bari muri Casablanca, bari bacuditse na Gaston Sumiyalo. Yiyegereza abahutu b'incabwenge nk'akarorero Komanda Martin Ndayahoze, umwe baje no bibereye hariya muri Canada, bagiza ibyo bateguye by'ihonyabwoko ko ari we yabiteguye, kuko yabibonye agasemerera. Kanatsinda Micombero yari yamugenye kuba secrétaire général w'umugambwe Iprona. Yari umuhutu yabyawe ku mututsikazi, yongera arongora umunyarwandakazi. Mu kumurongora uwo munyarwandakazi rero mu 1967 niho integuro yo kumara abahutu yagiye habona. Muti gute? Kuko abandi bagenzi bo mu mpunzi z'abanyarwanda batugije Karambizi, se w'umugore wa Ndayahoze, bati ntaje kurongorwa ku muhutu, azopfakara kuko bazohona bose. Ivyo rero tubisanga muri kode 093 agakwego ijana agakwego CAB yo muri agakwego 38. Wumva ni kode y'ihonyabwoko yateguwe, yanditse ahantu y'itariki 18 z'ukwezi kwa kane mu 1968. Ndayahoze yasemereye ko abwira Micombero ati hariko arategurwa ihonyabwoko rizomara abahutu. Murumva ko bari basanzwe babizi, nabo yarakuyemo umugeni bagakebura sebukwe bati nyabuna ntaje kurongorwa ngaho hantu, uwo mukobwa azoba umupfakazi. Aho tuvuke kwijambo, hariho afere Kanyaruguru. Iyo afere Kanyaruguru 1969 incabwenge mu ntwazangabo zivuye kwiga hanze z'abahutu bazagirije yuko zishaka guhirika ubutegetsi, zaciye zicwa zose ngo zateguye gufata ubutegetsi no kwica abatutsi bose i Burundi. Aho iyo ni dosiye ya mbere. Dosiye ya kabiri afere Ntungumburanye. Ntungumburanye rero nayo ni afere abatutsi b'abanyaruguru. Micombero yabona ko bomubuza gushika ku migambi yiwe yo kumara abantu, kumara abahutu. Abenshi muri abo batutsi inshuti z'abaganwa Yerome Ntungumburanye, umushikiranganji wo kumenyesha amakuru, n'ubundi Libere Ndabakwaje barafashwe n'abandi benshi batagwa mu mbuto nka Rusiga Paul n'abandi, ariko ntiyabishe. Itariki 21 ukwezi kwa mbere
igihumbi kimwe n'amajana cenda na mirongo irindwi na kabiri bagiriwe ikigongwe kugira ntashavuze abomubuza umugambi wo kumara abantu ahirahiye akabica. Abatutsi ba Nyaruguru rero ntibari kubimufashamwo yabica, mbere kubera ico kigongo yabagiriye, mbere baciye niho havuye ukwirahira ngo gira amahoro na Micombero yaduhaye. Urumva rero Micombero yari yamaze kuba ikinani cica kigakiza. Inkuru rero yihutirwa, umwami Mwambutsa yasubije hamwe n'umwana wiwe Ntare wa gatanu yicaye mu Bubirigi. Tubisanga mu bitabo ingene baje kumwiba i Bruxelles mu Bubirigi, Simbananiye n'abandi. Ibyo tubisanga mu bitabo cyane cyane igitabo ca Jean Pierre Chrétien na Jean François Dipakier. Naho dukuke kwijambo turabe ntivyoroshe. Itariki rero 30 kwezi kwa gatatu igihumbi kimwe n'amajana cenda na mirongo irindwi na kabiri, hasigaye ukwezi kumwe ngo hashike itariki 29 z'ukwa kane igihumbi kimwe n'amajana cenda na mirongo irindwi na kabiri, ngo umwami yazanye abacangero ngo batere Uburundi, arafatwa ajana Igitega. Ntawabonye abo bamercenere abari bo. Inkuru ya kabiri bakavuga ngo impunzi z'abahutu, inkehwa zahunze mu gihumbi kimwe n'amajana cenda na mirongo itandatu na gatanu n'igihumbi kimwe n'amajana cenda na mirongo itandatu n'icenda zagiye muri Tanzania, harimwo Ezekias Biyorero ex-député na Serius Mpasha ex-étudiant. Mu gaciyemwo nzobabwira ako nagaciyemo rero mumbabarire, nzobabwira ingene nagiranye ikiganiro n'uwo munyeshure Serius Mpasha imwenge muri Dar es Salaam mu gihugu ca Tanzania. Ibyo biri mu gitabo ndiko ndategura mpiraheza, sinobivugira ngaha, muzobyisomera mwebwe nyene muri ico gitabo. Hariho ibyo mvuga nca ku mayange n'ibindi bizosigurwa neza mukabona ido nido mu gitabo, muzogisoma nimurindire gatoya. Ariko rero integuro ndende igayitse izwi hose mu ntagondwa z'Abahima, inyandiko n'amagasete aruzuye, bazerekana hose no mu mashure. Izo nyandiko zarashitseyo, navyo nyene nzobibabwira ingene byari bitangaje kubona abana bose b'abanyeshure biganjemo ubwoko bw'Abatutsi bari bafise izo nyandiko, berekana bati abahutu ingene bagobye kutumara ibyo bateguye. None izo nyandiko bazihawe n'abande bane kugira Imana. Nico gituma dutegereza gutegera tuti oya, hariho abantu bagombye kuyobya abandi bose ngo babashire babakorope mu mitwe, babahende ko bateguye ihonyabwoko kugira ngo hababonereho no kumara abanyeshure bitekaniye mu mashure ataco bazira. Ivyo byose tuzobiduga ko tubishikeko. Ubu reka turabe gatoyi mu ncamake ibya Albert Shibura, André Yanda na Basimbananiye, minisitiri w'intwaro yo hagati mu gihugu, uw'ubutungane n'uw'imigenderanire. Turabe none iyo nteguro kabisa yo kumura abantu, none bari bayiyobewe ko mbona bamwe bitwaza bari mu za Canada ngo iyo bari bazi yuko ngo hariho ngo intambara ijya kuba ngo ntibari kugenda mu za Rumonge.
ngo ntibari kugenda ngo bari bagiye guhumuriza abantu, oya, ibyo byose bizovugwa, kuko iyo abantu bakoranye bonyine bariko bariyagira baravuga twinshi. Nico gituma no muri ico gitabo muzosanga ibyo abanyeshuri bavuga yuko habaye n'impari muri iyo nama mu za Rumonge, hariho abatavuga kumwe nabo, kuko bamwe bavuga bati nyabuna nimuza n'abasoda benshi ngaha ntihagiye ikintu na kimwe kiba. Abandi nabo bati oya, reka dutange ibigwanisho ntitumetiza neza ku kagwi ka Bamurere kuhava kica n'abacu, hanyuma birarire, mugabo turonke ubwitwazo, kuko ubutigu bwageze ntibisubira inyuma. Ibyo byose tuzobibona. Reka tubanze rero turabe mu kiganiro ikiganiro cy'ibivugwa mu byanditswe. Mu byo tubona banditse mu bitabo rero bavuga yuko itariki 29 z'ukwezi kwa kane mu 1972 mu micombero yatanguye kubogoza leta irakomborwa. Micombero rero afata ibintu mu minwe, ashinga intamenwa z'abahima zirimo procureur general wa Republika, buramatari bose b'abasirikare mu ntara zose zigize Uburundi. Hanyuma yongera agenda umushikiranganji adasanzwe aha raporo perezida gusa ariwe Aritemo Simbananiye. Ibyo byabaye ku murango. Hanyuma bayandana bashibura nabo na za cadre zigize gerere milice y'umugambwe baja mu nama yihutirwa mu Rumonge, bahamagaza na ba Simbiyara na Rubati, abatutsi b'intungane bahwaniye. Niho rero aho haba izo mpari, bamwe bati oya, nihaba hari abatera nimuza n'abasoda benshi baze gucungera. Abandi bati oya, dutange ibigwanisho abantu bacu basanzwe ino birarire, kuko akagwi gatera ntituzi ibija kugenda ingene bija kugenda, ntitumetiza neza ako kagwi. Urumva rero izo nkuru ido nido muzobibona mu bitabo. Ico twomenya rero muri iryo joro abansi iyo migambi bose muri abo bari mu nama barapfuye. Zidona, Dr. Simbiyara, Rubati, abatutsi batarabahima batashe bagiye Bururi, baguye muri ako kagwi kabo bagomba gutera, aho bari bamaze kwipanga. Abasigaye bikwepera baciye Ubuyengero mu ntara y'Abahutu, bobo ko atawa bakoze ko kandi baciye mu ntara yiganjemo Abahutu. Eske none mwumva inyishu gabanya kugira Imana, mwumva inyishu kuki iyo wari Abahutu babiteguye abo bari guca mu ntara yiganjemo Abahutu nabo ntibahagarikwe. Urumva rero ni kibazo nyamukuru rero cuno munsi, ikibazo nyamukuru bose bambagije ko nari navuze nti ndindire nzotanga inyishu. Hama rero ikibazo nyamukuru icegeranyo cyabyo nasanze bavuga bati none abo bateye ni bande. Turabye mu nyandiko z'ibitabo byinshi, harimo nk'igitabo cya Kavakure mu gitabo ciwe, hari aho dusanga extrait ivuga yuko Micombero yagiriza abacangero ba Ntare wa gatanu, hanyuma cyabura umugwi w'abagomba ubwami mu baganwa,
canke retribaliste aribo bita abahutu b'abamenja n'abamurere abatera bari mu bwoko bw'abarundi b'abahutu abakongomani n'abanyarwanda. Iyo niyo mvugo bakoresha ku iradiyo kugira ngo bategure imitima y'abantu. Muca mwumva ingene rero abafobeka Micombero yarafobeka ahisha agatsiko yateguye muri ba bagenzi we mu mugwi wa Gaston Sumiyalo Bamurere bari bahungiye muri izo ntara za Zimbo. We yarazi iyo mipango kuko turabishikako. Murumva rero bari bacuditse muri iyo ntara y'Imbo, kandi urwego rw'iperereza rwa Micombero rurazi neza ingene byari bipanzwe. Batangura kugira ihonyabwoko ry'abahutu bitwaje ngo abahutu batikije abatutsi, ariko nticabuje yuko hacaba gutikiza abarundi isinzi mu ntara zose mu makomine yose, reka ryabaye isekeza pe ryo guhonya ubwoko bw'abahutu. Abateye rero ngaho n'Abamurere Micombero yari yacumbikiyeho bo kwa Gaston Sumiyalo. Turabe aho umutegetsi umwe muri abo barungitse mu Rumonge yanditse igitabo. Hariho mu gitabo ca Ministre Albert Shibura aho dusanga ibihuye na bimwe twasoma muri ca gitabo ca Jean-Pierre Snock Rebellion Kivu, ingene abo Bamurere ba Sumiyalo bari bameze. N'ubu nyine aravuga ati mu cegeranyo ciwe c'igitabo nantuze no mu gitabo ca Laurent Kavakure arabisubiramwo ati nimurabe mu gitabo canditswe na Shibura yavuze ko abenshi mu barobere bateye bakica abanyagihugu ku nkengera y'ikiyaga ca Tanganyika, benshi ntibari abarundi. Ati imbere y'ubwimo 1972 iyo ntara y'Imbo yabamwo abarundi bakeyi. Ati raba n'Ibuhonga abantu baho baratinya kuba mu kiyaya, bakunda mu misozi. Ati none ni kubera iki? Ati kubera yuko ingwara zo mu kiyaya abantu barazitinya, atari byihebe nta wobayo. Ati no mu 1965 imbere ko ubwimo buzoba nararungitswe na leta majoro y'igisoda kugira twige neza iyo nzira ya axe Nyanzarake Bujumbura no kuraba abanyagihugu bahaba. Ati nukuri ntiwasanga village nimwe yiganziyemwo abarundi, wasangayo amazu abamwo abafurero, abashi, abarega b'abanyekongo. Nicavyemeza benshi bavuga igiswahili cabure dialecte ziwabo. Ati mbere murazi abarundi sabarovyi bakunda kurima, nico gituma nta wovuga yuko abarundi babirimizi boba bagize uruhara mu bwicanyi bw'1972 kuko haba impunzi zirenga 50,000 z'abakongomani. Ivyo ati kandi mu mico y'abarundi
ntibanywa urumogi, ntibambara ibiheko, ntibaja mu mihezo y'abamayimayi. Abarundi ntibahekura abibungenze, ati abateye koko bikora mu gahogo ngo mayi murere, mayi murere. Nico gituma abarundi batamenyereye iyo mvugo, ati ndemera icese ko abateye mu 1972 bafise inkomoko hanze y'u Burundi, i Kongo. Ivyo rero biva mu gitabo canditswe n'uwo mukomanda Shibura nyene yarasangiye imigambi n'imicombero. Aho rero yabaye umututsi wa mbere twotanga ko akarorero, yireze icaha ca micombero, avugisha ukuri mu vyabaye i Burundi. Nico gituma rero nosaba abarundi bose yuko twokubaka tukavuga ivy'ukuri, tureke kurementanya, kuko ubu tukanagutorera gufata abantu babirimizi mu gihugu cyose. Murabona intara zigize Burundi uko zingana, abantu bose bagatikira, kandi mwumva inkozi z'ikibi ingene zabiteguye mu za Rumonge, kandi bafashijemo nabo bakoranye bacumbikiye kuva mu 1963. Ivyo bintu ntibigasubire. Mu gice ca gatatu rero nzobabwira ivyo nabonye kwabo bamurere rero koko n'abanyekongo, kuko igihe nababonye nzobabwira ivyo nabonye, nzobabwira ishitse mu ishure ry'Igitega, ati n'Igitega ivyo nabonye. Hanyuma niho tuzoca dukompara ivyanditswe n'abanyeshuri babiri muri ico gihe biga, Simo Kururu yiga Igitega. Hanyuma twonge turabe ivyo Antoine Kaburahe yanditse, navyo nyine tubirabiye hamwe, turabe igihushane c'ivyabaye mu gihugu, kuko banditse ibyo babonye ku bandi, ntibanditse ibyo babonye na gatoyi. Nta munyeshuri n'umwe babonye mu bigana yari karatemana, ariko ntaho bavuga igituma abo banyeshuri bishwe, n'ingene bonyene atanumwe bavugiye ngo bavuge bati nimureke abo bantu n'intungane ntacyo mubagiriza, nimureke kubica. Mu gice ca gatatu rero mumaze kumbaza ibibazo kuri ibi, bitegura neza ibyabaye, ingene bafata abantu, ingene babica, abapfuye abaribo mu 1972, niho rero tuzoja turakompara ivyanditswe abana bariya. Ikiganiro ndakigijije ngaho kugira ntimurambirwe, turacabandana inkuru, tuzokwama tuyaga turi kumwe. Murakoze.